Haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha lehˬ dawˇ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, awˉ lawˉ peuˬ laꞈ shehˍ caˉ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ co-e awˬ hk'aw lo ngaˬ hui online media htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ uiˍ la chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Facebook yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ shiˍ-aˬ le. Yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ te puiˉ-a. Awˬ ha ca haꞈ shaˉ la ve mehˍ. Ponˬ laˬ seˆ daꞈ nawˉ k'oˆ k'o, neˉ hui daꞈ ve awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui hk'aw lo a ma te yaˇ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ Facebook hk'oˆ awˬ ca haꞈ shaˉ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e te maˇ haꞈ shaˉ k'o, mehˇ la ve htaꞈ kawˆ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui နည်းပညာ co-e hpehꞈ ve hk'a shuˍ computer nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui kanˉ te-a ve awˬ ceuˬ awˬ yaꞈ maˇ jaˇ laˇ ve k'o awˬ hk'e, g'aꞈ ca tuˬ ve search te ve maˇ k'oˆ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ca mehˇ puiˉ k'o awˬ hk'e ngaˬ hui restore k'awꞈ te ve maˇ k'oˆ, backup k'awꞈ te ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ ca g'a ve yoˬ. Chaw yaˇ g'aˇ nuˇ puiˉ ve htaꞈ pa taw, caꞈ pui lu taˍ te tawˆ htaˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e te leh k'awꞈ g'aꞈ ca tuˬ ve htaꞈ dawˇ nyi leh te taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ yanˇ tawˍ teˇ yanˇ a shaꞈ teꞈ ve, yehˬ k'a hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve nawˬ ngaˬ hui htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ ca tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ shiˉ dawˇ nyi tuˬ ve bon maˍ hkawˇ ve oˉ k'oˍ lonˉ lehˬ, awˬ lawn lonˉ lehˬ, mehˉ k'ai ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ ca loˬ k'oˆ ve tawˇ tcuhˆ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15, ka naˉ ehˉ 1 te leh 32 awˬ hk'aw lo ve tawˇ pa haˉ awˬ lawn shehˆ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu taw chi teˇ taw chi ngaˬ hui Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ ve tawˇ pa haˉ tiˉ shehˆ maˬ ca coꞈ daꞈ la ve, keu taˍ laˇ ve awˬ taw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve Maꞈhtehˍ Maˍkuˆ awˬ hk'aw lo maˇ mawˬ hpehꞈ ve tawˇ pa haˉ shehˆ maˬ shehˆ maˬ chi teˇ hk'aˇ lo ca coꞈ daꞈ la ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ tawˇ htawnˍ ma yaw laˇ chehˇ ve leh naˍ, ngaˬ hui htaꞈ tawˇ htawnˍ ma yaw laˇ gaˇ ve leh naˍ htaꞈ dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Awˬ k'aw peuˬ teˇ teˇ maˬ, teˇ teˇ maˬ lehˬ htawnˍ ma le k'oˆ k'o hk'e, mehˉ k'ai ve yawˬ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yawˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˬ 100 hkeh cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ hkeh mehˉ k'ai ve yoˬ. Mehˉ ve teˇ hkeh oˇ ve htaꞈ g'aꞈ ca ve yoˬ. Ca mawˬ tuˬ awˬ pon yawˇ dawˇ law jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ lehˬ, cawˬ taˍ ve 99 hkeh leh mehˉ k'ai ve teˇ hkeh chi hk'a shuˉ-ehˍ yoˬ tehꞈ, yawˇ awˬ hpfuhˇ hk'e te taˍ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 99 hkeh lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ, mehˉ k'ai ve teˇ hkeh kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn chi teˇ hk'aˇ lo maˍ taˍ laˇ ve. Chi teˇ hk'aˇ lo ciˉ k'awꞈ g'aꞈ nyi gaˇ ve, mehˉ k'ai ve teˇ hkeh ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi jaw laˇ. Mehˉ k'ai ve yawˬ teˇ hkeh chi g'aˇ-oˬ ve, shu hk'awꞈ nawˉ maˇ g'aꞈ ve awˬ, shu hk'aˇ suh maˇ g'aꞈ ve awˬ mehˉ k'ai ve yoˬ k'oˆ leh venˇbaˆ taˍ hkawˇ yaw ve aꞈ kehˉ, mehˉ k'ai chehˇ ve yawˬ ehˉ oˇ teˇ hkeh hk'aˬ hk'e ceh ceh dawˇ haˍ tuˬ leh naˍ, ngaˬ hui dawˇ nyi-a nyi. Miˬ k'oˍ k'a leh shu hk'awꞈ nawˉ leh aˉ ve hpehꞈ g'a ve yoˬ. Mehˬ g'uiˬ pehˆ k'a leh shu hk'awꞈ nawˉ leh aˉ ve hpehꞈ g'a ve yoˬ. Aˉ caˆ hkeh lawꞈ k'awˉ te teˇ g'uiˬ k'aˉ piˇ ve htaꞈ pa taw, hkui sheh naˬ ve htaꞈ pa taw, mehˆ pfuhˇ hawˆ ve htaꞈ pa taw, yawˇ awˬ pon teˇ ceuˬ ceuˬ k'aˉ kuiˬ htaw kuiˬ cawˬ leh mehˇ ve maˇ hpehꞈ g'a heˆ laˇ. Haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mehˉ k'ai taˍ ve yawˬ ehˉ oˇ teˇ hkeh lehˬ, hk'aˬ maˇ maˇ mehˆ g'uiˬ tawˆ tuˬ heˆ le. Yawˇ htaꞈ ca k'awꞈ kuˬ hk'awꞈ la tuˬ maˇ heˆ k'o, yawˇ ve awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve 99 hkeh hk'awꞈ nawˉ, yawˇ maˇ k'awꞈ gaˬ gaˇ heˆ laˇ le. Yawˇ maˇ k'awꞈ gaˬ gaˇ heˆ laˇ. Yawˇ htaꞈ te luˬ te sheˆ puiˉ ve yawˇ htaꞈ ca tuˬ law chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ, heh hpuiˇ leh awˬ kaˍ awˬ nu caˇ paˍ laꞈ sheh hk'aw lo yawˇ maˇ ponˬ gaˇ heˆ laˇ. Oˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo suh tuˬ ve htaꞈ yawˇ maˇ dawˇ haˍ chehˇ heˆ laˇ tehꞈ yaꞈ nyi dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'aˇ-oˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ htawnˍ ma k'oˆ puiˉ le. Ngaˬ geh 99 hkeh cawˬ shawˍ, teˇ hkeh ve a yeˇ maˇ uiˍ ne tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve yoˬ. 99 hkeh awˬ pon yawˇ dawˇ nyi hkeuꞈ jaˇ-oˬ ve tehꞈ yawˇ k'oˆ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui jaˇ, 99 hkeh iˉ kaˆ g'a taw piˇ cawˇ sheˍ, awˬ g'a caˍ piˇ cawˇ sheˍ, g'a shiˍ k'oꞈ e piˇ cawˇ sheˍ, heuˬ jaˇ ve awˬ lawn leh hk'aˬ maˇ kanˉ maˇ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ puiˉ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ oˇ ve lehˬ g'aˇ-oˬ ve oˇ hk'e k'oˆ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ tcuh gaˇ ve lehˬ, oˇ ve aꞈ kehˉ mehˉ k'ai chehˇ ve hpawˇ lo chehˇ taˍ ve yawˬ ehˉ teˇ hkeh htaꞈ laꞈ taw peh hk'aw k'awꞈ taˆ veu laˇ leh, ha lehˬ ha k'a 99 hkeh htaꞈ k'awꞈ pawˇ daꞈ tcuh gaˇ ve chi lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve lehˬ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo hk'anˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ puiˉ-a. Teˇ hpaˍ hpaˍ g'a kaˇ jaw tuˬ yoˬ. Ngaˬ geh yawˬ 50 hkeh cawˬ sheˍ. 50 hkeh mehˉ k'ai ve awˬ a yeˇ maˇ uiˍ. 50 tawˍ 50 hkeh aꞈ na nyi a nyi cawˬ ve 50 hkeh lehˬ, leuˉ leh kaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ ve teˇ vaˬ. Oˇ 50 hkeh mehˉ ve a yeˇ maˇ uiˍ. Cawˬ a taˍ ve 50 hkeh lehˬ, awˬ mvuh kaꞈ daꞈ ve, awˬ to kaꞈ daꞈ ve, chu kaꞈ chu ve hk'a shuˍ lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ pon awˬ bon piˇ ve vaˬ. Mehˉ k'ai ve 50 hkeh a yeˇ maˇ uiˍ k'oˆ leh, 50 tawˍ 50 hkeh mehˉ a kaꞈ nyi ma uiˍ chehˇ sheˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ yaꞈ nyi k'awꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ law mehˍ. Mehˉ k'ai ve teˇ hkeh ehˉ htaꞈ g'aꞈ ca tuˬ awˬ pon, caˇ mawˬ tuˬ awˬ pon, caˇ k'awꞈ shiˍ k'oꞈ e tuˬ awˬ pon, a yeˇ uiˍ jaˇ ve Liꞈ hpu taw chi ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te tawˇ yaw laˇ chehˇ ve. Awˬ lawn k'o, 100 hkeh biˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve law. Teˇ hkeh mehˉ leh 99 hkeh cawˬ a sheˍ ve k'oˆ leh, nyi ma uiˍ chehˇ heˆ ve law k'o, G'uiˬsha ve mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ maˇ biˇ lawꞈ sheˍ k'oˆ ve chi htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh ngaˬ hui kanˉ te a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, mehˉ k'ai ve hpu awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpu 10 htehꞈ cawˬ ve, teˇ htehꞈ mehˉ ve k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ htehꞈ oˇ ve htaꞈ k'awꞈ ca mawˬ tuˬ awˬ pon, aˬ miˍ tuˉ taˍ leh g'aꞈ ca ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. G'aꞈ ca ve oˇ ve kaꞈ ngaˬ nyi a k'o, mehˉ k'ai ve yehˬ k'a awˬ hk'aw hpehꞈ ve pa taw, yehˬ hk'aw lo aˬ miˍ tuˉ a leh g'aꞈ ca ve a shuˍ ve naˉ. Awˬ lawn k'o, k'awꞈ caˉ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ paˇ yehˬ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ chawˇ paˆ kaꞈ k'awꞈ kuˬ leh, teˇ htehꞈ oˇ ve mawˬ k'o hk'e, ha lehˬ ha k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ k'oˆ ve law ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chi ve lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ma htaꞈ maˍ laˇ chehˇ le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo i jaˇ chehˇ ve teˇ htehꞈ mehˉ ve htaꞈ a yeˇ taˍ puiˉ tuˬ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. G'aˇ-oˬ ve ngaˬ hui awˬ hk'e 10 htehꞈ hk'aw lo k'awˇ htehꞈ cawˬ a k'o, maˇ jaˇ sheˍ. 10 pun awˬ hk'aw lo k'awˇ pun cawˬ a ve k'o, ngaˬ hui maˇ jaˇ sheˍ dawˇ ve yoˬ. Teˇ htehꞈ htehꞈ mehˉ ve htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ maˇ taˍ. Ngaˬ piˍ cawˇ, ngaˬ chi htaˇ awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ, yaˇ nehˬ teˍ danˇ hk'e htaˇ k'o ngaˬ k'oˆ hk'e le. Htaꞈ ma k'oˆ le, ngaˬ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ caˇ la awˬ caˇ la, awˬ maˇ caˇ ceh ceh kanˉ maˇ peuˬ k'oˆ ve tawˇ aꞈ yehˇ ve. Ha te caˇ la k'oˆ ve, nawˬ htaꞈ ma leˬ guiˇ chehˇ kaꞈ gawˬ liꞈ shi htaꞈ ma tcuhˉ k'ehꞈ bawˆ chehˇ kaꞈ naˍ paw ca suhˉ la ve awˬ caˇ la. Awˬ caˇ htaˇ kaꞈ maˇ hawˍ daꞈ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu hawˍ daꞈ tuˬ taˇ dawˇ k'oˆ ve. Ngaˬ piˇ cawˇ ve hkiˇ lehˬ htaꞈ ma ve aꞈ taˍ ve le. Caˇ kuiˬ saˍ bawehˇ g'awˇ aꞈ maˇ hawˍ daꞈ a laˇ k'o maˇ hawˍ daꞈ-o k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aꞈ ca ve lehˬ, saˍ bawehˇ g'awˇ hk'oˆ ngaˬ hawehˬ ngaˬ yaˇ ceꞈ uiˍ laˇ k'oˆ ve aꞈ g'aꞈ ca ve awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui i jaˇ k'oˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mehˉ laˇ ve a yeˇ maˇ taˍ k'o, yehˬ k'a teˇ maˬ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai peuˬ la ve mehˍ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma nyiˇ g'aˇ tawˇ maˇ yaw daꞈ g'a-oˬ ve, nyiˇ shiˉ shehˆ shiˉ gaˬ-oˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ hk'aw g'a mawˬ jaw ve. Ngaˬ hui gaˬ-e htaˇ teˇ haˉ, oˇ nyi laˬ law nawˬ chaw haˉ te maˇ heˆ, peuˬ k'o haˉ kuiˬ caˍ maˇ heˆ k'o, nawˬ-ehˍ, oˇ ngaˬ hui gaˬ htaˇ-ehˍ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma meh oˇ teˇ nyi tawˇ k'awꞈ yaw daꞈ g'a ve law. Maˇ heˆ k'o awˬ chawˇ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ miˇ ma chi awˬ te teh te teh laˇ k'o baˬ laˇ ve le. Hk'a geh maˇ g'a mui caˇ ve mawˬ ve hpaˇ-oˬ, yaꞈ puiˉ nawˬ laˬ leh hkehˇ a vaˬ. Yaꞈ puiˉ a taˍ leh k'awꞈ taˍ hawꞈ daꞈ ve yoˬ k'oˆ laˇ ve le. K'oˆ gaˇ ve, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma hk'aw ceh kaꞈ maˇ hawꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˉ te g'aꞈ ca-o k'oˆ gaˇ ve naˉ, htawnˍ ma chaˇ ve le. Na lehˬ mvuhˇ na g'a daꞈ ve loˍ ve laˇ. Le yawˇ htawnˍ ma te tcuh gaˇ ve le. Awˬ kuiˉ teh tcuh gaˇ ve laˇ. Ngaˬ hpawˇ mawˇ chi tawˇ htawnˍ ma yaw tcuh gaˇ ve le. Ngaˬ hui mehˉ k'ai ve chi hiˉ ve awˬ ceuˬ aꞈ maˇ jaˇ heꞈ law dawˇ leh baˬ k'o lehˬ, shaˍ teˇ shaˍ k'o, leuˉ leh ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai la law mehˍ. Awˬ leh meuˇ yehˬ k'a hpaˆ daꞈ htaˇ hk'a gaˬ maˇ k'ai la tehꞈ k'oˆ maˇ g'a. Yehˬ k'a hpaˆ daꞈ laˇ ve, yehˬ k'a hk'aw lo shuˍ shaꞈ peuˬ taˆ ve, maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ laˇ ve, awˬ pa leh awˬ yaˇ tawˇ maˇ yaw daꞈ g'a ve, awˬ e leh yaˇ miˇ tawˇ maˇ yaw daꞈ g'a ve, awˬ hk'awꞈ awˬ hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve, awˬ viˉ awˬ nyi hk'a k'awehˇ ve kaꞈ tawˇ maˇ yaw daꞈ g'a ve, awˬ hk'awꞈ awˬ hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ htawnˍ ma htawnˍ ma cha ve law le. Yawˇ aꞈ k'o vuiˬ piˇ ve, ngaˬ k'o maˇ vuiˬ laˇ ve, yawˇ aꞈ k'o te piˇ ve, ngaˬ k'o maˇ te laˇ ve, ngaˬ pa ngaˬ ehˉ chi mehˆ hpfuhˇ nyi haꞈ ve k'oˆ ve, teꞈ chiˉ maˇ heˆ dawˇ ve, na g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, leh teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ a yeˇ te ve chi teˇ hpaˍ mehˉ a ve htaꞈ pa taw awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh yehˬ k'a chi hpaˆ e ve law k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, i jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mehˉ ve chi htaꞈ yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ lehˬ, aˬ miˍ tuˉ leh g'aꞈ ca ve k'oˆ ve, aˬ miˍ tuˉ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ma le. Daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a ve cuˇ yiˍ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve kawˆ faiˇ chi htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ tuˉ taˍ leh g'aꞈ ca-oˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Mehˆ k'ai ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ cawˬ kuiˬ yawˇ maˇ cawˬ laˇ k'o mehˉ-oˬ ve law mehˍ. Chi htaꞈ pa taw yawˇ cawˬ kuiˬ yawˇ cawˬ chehˇ-aw laˇ, yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ cawˬ chehˇ-aw laˇ k'oˆ ve htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ ca leh, i jaˇ dawˇ ve mehˉ k'ai ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ haˆ haˆ g'aꞈ ca leh, hawˍ daꞈ cawˇ daꞈ ve yehˬ k'a hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ htaꞈ ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaˇ laˇ-oˬ chi teˇ maˬ, tawˇ pa chi teˇ maˬ a shu kaꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ shiˉ lawˬ leh awˬ hk'e ha lehˬ taˉ ve pyawˬ taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ k'awꞈ la ve yoˬ. K'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ pa lehˬ ha lehˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh, yawˇ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve aˉ poꞈ teˇ hk'oˆ kaꞈ yuˬ leh feuˉ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, laꞈ peˍ kaꞈ tcuhˉ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nuˇ kaꞈ teˇ hkeh dawˆ leh awˬ hk'e hti caˇ hti dawˬ pawehˇ te leh awˬ hk'e, pawehˇ te leh awˬ hk'e ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ piˇ ve k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawˇ hk'aw g'a mawˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ paˍ lehˬ heh hkoˇ k'ai k'awꞈ la leh awˬ hk'e, aˉ hk'aw lo maˇ loꞈ e gaˬ le. Awˬ ceˬ paˍ htaꞈ chaˍ nyi ve chaˍ na ve, htawnˍ ma te ve le ngaˬ pa. Nawˉ nawˬ nyiˇ paˍ k'awꞈ la ve, htawnˍ ma te piˇ mawˬ leh aˉ poꞈ feuˉ piˇ mawˬ, laꞈ peˍ tcuhˉ piˇ mawˬ, nuˇ dawˆ caˍ piˇ mawˬ, po htoˇ oˇ teˇ hk'aˇ htawnˍ ma tawˆ la ve le. Hkawehˇ ve nyi ma tawˆ la ve. Chi teˇ hk'aˇ htawnˍ ma lo mehˉ taˍ ve le k'oˆ k'o awˬ hk'e, awˬ viˉ paˍ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve mehˉ k'ai taˍ ve law k'oˆ gaˇ ve yoˬ. G'aˇ-oˬ ve ngaˬ hui mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ k'awꞈ la ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la ve ngaˬ hui g'aˇ-oˬ ve k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi teˇ pawˆ lehˬ, awˬ viˉ paˍ haꞈ ve mehˉ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ nyi paˍ htaꞈ ca hpuˇ ca mawˬ daꞈ maˇ g'a. Aˉ hk'aw ceh kaꞈ maˇ k'awꞈ loꞈ e gaˬ k'oˆ ve k'oˆ ve le. Aˉ hk'aw ceh kaꞈ loꞈ e maˇ gaˬ. Awˬ pa kaꞈ ca k'awꞈ na nyi sheˍ ve k'oˆ ve, ngaˬ pa-oˬ, htawnˍ te leh ngaˬ k'o nawˬ pa-oˬ teˇ chehˇ leh, nawˬ ceˬ tiˉ te leh, nawˬ geh teˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ-a kaꞈ, ngaˬ nyi paˍ k'oˆ nyi yawˇ te gaˇ ve te leh, tawˇ hk'aˬ hk'e ceh ceh yehˇ le k'oˆ k'o, meh maˍ laˉ teˇ g'uiˬ hk'e hk'a gaˬ kaꞈ ca pyawˬ-a taˉ leh k'awꞈ la ve yaˇ k'o, nuˇ paˍ kaꞈ dawˆ leh haꞈ yuˬ piˇ ve, ngaˬ k'oˆ teˇ pawˆ kaꞈ hk'e maˇ te laˇ jaw k'oˆ ve chi awˬ pon htoˇ caˇ paˍ hkawˇ teˇ yaw chehˇ ve. K'oˆ tehꞈ k'o, awˬ pa nehˉ ha lehˬ leh haꞈ yuˬ leh aˉ poꞈ teˇ hk'oˆ feuˉ laꞈ peˍ tcuhˉ piˇ ve k'o, yawˇ kaꞈ i-oˬ ve lehˬ, hkuiˉ nuˆ ehˉ ceh g'aw shiˉ g'aw tcuhˉ piˇ leh, iˉ kaˆ hehˉ tcuh leh ngaˬ nyi paˍ awˬ caˇ awˬ laˇ ceh lehˬ na cawˇ ve vaˬ. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ-a laˇ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi hk'a k'awehˇ kaꞈ g'a vuiˇ daꞈ ve k'oˆ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nu mehˉ k'ai ve lehˬ hkehˇ-a heꞈ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ mehˉ-a laˇ k'o, k'ai-oˬ k'oˆ gaˇ ve. Chi teˇ hk'aˇ htawnˍ ma ve htaꞈ kaꞈ tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ yuˬ gaˇ sheˍ le k'oˆ k'o, awˬ viˉ paˍ chehˇ kuiˬ awˬ chehˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a caweh caweh cawˬ ve. G'aˇ-oˬ ve ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw lo, bon yehˬ hk'aw lo, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'aw lo, awˬ viˉ paˍ chehˇ kuiˬ chehˇ ve naˉ, ngaˬ lehˬ bon yehˬ hk'aw ve kanˉ htaꞈ te g'aˇ ve meh. Ngaˬ lehˬ yehˬ hk'aw k'a hk'aw ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ pa ve kanˉ htaꞈ ngaˬ te g'aˇ ve, te g'aˇ peuˬ-a ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ pa ciˍ te g'aˇ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh yaˇ fiˍ yaˇ maˆ tzuhˬ, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ ceuˬ ceuˬ venˇbaˆ te-a leh k'awꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ca mawˬ k'o, chaꞈ ve te gaˇ puiˉ jaˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ hk'a biˇ cawˬ puiˉ-a. Taˇ k'awꞈ la tcuh ne, chi teˇ awˬ maˇ heˆ nehˬ k'oˆ ma, ngaˬ hui awˬ moˍ suhˍ hk'aw yawˇ k'awꞈ k'awꞈ la laˇ k'o, maˇ hpehꞈ la dehˬ k'oˆ ma le. Ngaˬ hui hk'e le maˇ daꞈ kehˬ ve vaˬ. Ngaˬ hui hk'e le teˇ shiˉ le le bon yehˬ maˇ taˆ k'ai. Ngaˬ hui hk'e le bon yehˬ hk'aw shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui hk'e le hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ awˬ paˇ lo neˇ-a ve chaw maˇ heˆ. Chi k'oˆ ve g'awˆ caˇ g'awˆ lehꞈ ve taˇ laˬ tcuh cawˇ ve vaˬ. Haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, k'awꞈ dawˇ nawˇ-a veuˬ. Chi hk'e le ve chehˇ kuiˬ chehˇ leh awˬ viˉ paˍ chehˇ kuiˬ awˬ chehˇ-a ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ pa haˉ awˬ hk'aw lo maˇ jawˬ maˇ hkehˆ haꞈ pehnˇ ve mehˉ-a leh, awˬ shehˍ paˇ hpaˇ awˬ chehˇ-a kaꞈ, awˬ pa paˇ awˬ chehˇ-a kaꞈ, awˬ pa heuˆ gaˇ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ heꞈ ve, maˇ gaˬ heꞈ ve hk'a biˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve yoˬ law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui k'awˇ g'aꞈ caˇ veuˬ. I jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai ve teˇ hkeh, a yeˇ maˇ uiˍ dawˇ ve chi hiˉ ve mehˉ k'ai ve teˇ htehꞈ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a yeˇ maˇ taˍ heuˆ ve haꞈ pehnˇ ve mehˉ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha dawˇ law ve dawˇ law kuiˬ lo maˇ gaˬ heꞈ law mehˍ tehꞈ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha lehˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu leh, venˇbaˆ hk'aw lo mehˉ k'ai taˍ ve, venˇbaˆ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve chaw htaꞈ g'aꞈ ca la ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a shuˍ, ngaˬ hui yehˬ hk'aw, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw, ngaˬ hui ve awˬ paˇ awˬ kui hk'aw lo mehˉ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ haˆ te k'awꞈ g'aꞈ ca veuˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a na peuˬ ve pa taw bon uiˍ jaˇ. Mehˉ k'ai taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ ca puiˉ tuˬ, nawˬ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ leh loˍ chehˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ htaiˍ k'awꞈ lawˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'aw hk'a chehˇ taˍ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ, te toˇ yiˍ toˇ mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ kuiˬ, vawˇ caˇ taˆ caˇ kuiˬ leh, chaw liˇ vaˇ liˇ kanˉ te chehˇ ve maˇ k'oˆ, nawˬ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ chehˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha leh dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo, loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ ceuˬ le le leh, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a ponˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ, haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ htaiˍ k'awꞈ lawˇ laˇ sheˍ. Nawˬ paˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ neˇ taˍ leh, nawˬ geh lo cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo co co nawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ naꞈ la tcuhˉ chehˇ taˍ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo lawˬ hkawˇ lawˬ yuˬ chiˇ aꞈ ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.